Mavı ayaqlı sümsük quşı. Mavı ayaqlı sümsük quşları Merkeziy ve Cenübiy Amerikanıñ yalılarında, eñ çoq da Galapagos adalarında yaşay. Mında olar qanun tarafından qorulmaqtalar. Quşlar gece yalıda yuqlay, kündüz ise deñiz üstünde balıq qıdırıp uçalar. Bazıda sürü-sürü avğa çıqalar. Quşlar qanatlarını qatlap, 25 metr yükseklikten tüşe ve qararnen aynı mesafege suvnıñ içine batalar. Suvğa aman-aman saatte 100 kilometr tezliginen dalalar. Mavı ayaqlı sümsük quşlarınıñ başlarında ava kisesi bar. O, quşnıñ miyini suv tübündeki basımdan qorçalay. Quşlar 90 santimetr ola, kerilgen qanatları ise yarım metrge yete. Sümsük quşları taze balıq aşaylar. Balıqta olğan karotinoid kibi maddeler quşnıñ ayaqlarını böyle acayip tüske boyalay. Ayaqlarnıñ mavılığı ne qadar parlaq olsa, quş o qadar sağlam eken. Quşnıñ ayaqları sıcaq, suvuq avada yımırtalarnı ayaqlarınen qızdıra. Dişi quş erkek quştan daa iridir. O, eki, üç mavıltım yımırta çıqara. Eki ay devamında eki quş da öz yavrularını baqa. Quş balaları bazıda öyle puflu olalar ki, ana-babasından daa iri körüneler. Sümsük quşları bir-birini bağırğanlarından tanıylar. Deñiz suvlarınıñ kirinden quşlarnıñ ayatları telüke altındadır.